Assalamualaikum, kembali lagi di channel yang keren ini bersama saya host Indra. Kali ini saya akan mereview dan unboxing speaker dari Transmart. Tapi intro dulu. Dan kalian bisa lihat guys, tampilan luar boxnya seperti ini. Dan di sini kita bisa lihat fitur-fiturnya yang memakai chip Qualcomm broadcast mode, atau bisa di pair hingga 100 speaker lebih, waterproof IPX7 dan 15 jam pemutaran, dan yang terakhir quad speaker untuk suara yang lebih bagus. Oh ya guys, speaker ini juga support fitur Qualcomm aptX HD. Jadi ini dia guys yang dimaksud dengan quad speaker tadi, yaitu memiliki driver yang banyak, ada 4 driver. Di samping boxnya seperti yang saya katakan tadi, yaitu fitur broadcast mode yang bisa memper 100 lebih speaker. Kalian bisa baca sendiri guys fitur-fitur dan spek lengkapnya. Jadi pause aja video ini. Tapi menurut saya, highlight fitur yang unik dan menarik dari speaker ini adalah suara khas Transmart, yaitu Sound Pulse Technology, yang dimana fitur ini menjanjikan kita suara seperti di bioskop, dengan output yang besar, yaitu 60 watt, dan suara yang gak pecah. Ya, fitur ini bisa dibilang sama dengan fitur yang ada di speaker JBL, yaitu JBL Bass Radiator. Jadi gini guys, kalau Transmart fitur yang uniknya ialah Sound Pulse Technology, sedangkan JBL ialah JBL Bass Radiators. Kedua brand speaker ini memiliki suara khasnya masing-masing. Jika kalian ingin tahu tentang fitur ini, kalian bisa pergi ke website Transmartnya sendiri. Saya taruh linknya di bawah ini. Oh iya guys, saya kelupaan unboxingnya. Di dalam box pembeliannya, yang kita lihat pertama kali ialah speakernya sendiri. Kayak begini guys bentuknya. Besar guys. Dan di sini kita mendapatkan kabel jack 3,5 mm. Dan di sini kita mendapatkan tali gantungan atau tali strap. Di bawah boxnya kita dikasih pouch bag gratis, dan saya pegang rasanya halus. Itu aja guys dalam box pembeliannya. Begini guys desain dari speakernya. Menurut saya desainnya ini sangar cuy, besar dan berat sekitar sekiloan. Jadi kalau kalian mau bawa kemana-mana, saya sarankan jangan digantung, lebih baik dimasukkan ke tas saja. Salah guys, bukan yang ini. Oh iya guys, speaker ini juga support NFC. Tombol-tombolnya ada power on off,
Ada broadcast mode untuk di pair ke 100 speak. Tombol volume down, tombol play and pause, tombol volume up, dan tombol music mode. Dan di belakang speaker terdapat input Type-C, USB, kartu memori, dan input kabel jack 3,5 mm. Dan cover anti airnya guys tebal guys. They're gonna ask, where were you when they took over the planet? You'll be fine, I promise. It's over. I'm sorry, but it's over. Indonesia bakal menang karena pada waktu itu diisi oleh Haryanto Arbi, Joko Supriyanto, Alan Budi Kusuma, Hermawan Susanto, Ardi B. Wiranata. Itu 5 pemain hebat. Itu kira-kira tahun 93. Saya sampai bolos KKN, sobat era sekalian, untuk nonton final Piala Thomas di Senayan. saya di Purworejo sana ya, di daerah Ganjar Pranowo sana, di sebuah desa. Saya kesini nonton final Piala Thomas dan Piala Uber. Waktu itu tahun 94 ya, bukan 95, 94 ya, tahun 94, di mana Indonesia merebut Piala Uber dengan kemenangan Nia Odina yang
dia ulangi lagi pada tahun 96. Pada waktu itu Mia Olina mengalahkan Zhang Ning kalau tidak salah. Jadi saya masih ingat sobat daerah sekalian, waktu itu Mia Olina masih 14 tahun. Jadi Indonesia bisa mengawinkan Piala Thomas dan Uber pada tahun 94. Itu aja guys video unboxing dan review dari saya. Kesimpulannya ialah kalau kalian mau nonton film ala-ala bioskop atau dengerin musik ala-ala konser, maka belilah speaker ini karena dengan fitur-fitur yang ditawarkan sangatlah worth it. Apalagi kalau kalian gunain fitur broadcast mode ini, jadi pair kalian dua speaker. Gila cuy, suaranya cuy besar. Satu aja udah besar guys, apalagi dua, apalagi 100. Tapi ada satu kekurangan guys, yaitu fitur equalizer yang dimana pendahulunya ada, tapi sekarang sudah nggak ada lagi di speaker ini. Jadi overall rating saya yaitu 9 dari 10 bintang. Jadi itu aja guys video unboxing dari saya, kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.